תרך האתנך ואמרת עליהם שופר מהופך קדמה זקף קטון בהרימכם את חלבו ממנו קדמה זקף קטון ונחשב ללוויים מעריך תרחה סוף פסוק כתבואת גורן וכתבואת יקב שופר מהופך קדמה זקף קטון ואכלתם אותו בכל מקום תרך האתנך אתם וביתכם קדמה זקף קטון כי שכר הוא לכם מעריך תרחה מעריך סוף פסוק חלף עבודתכם באוהל מועד שופר מהופך קדמה זקף קטון ולא תישאו עליו חטא מעריך תרך האתנך בהרימכם את חלבו ממנו דרגה תביר ואת קודשי בני ישראל מעריך תרחה סיום עלייה לא תחללו ולא תמותו